Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí Rohingya musolman bái boin ókkol onora beggún gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Añí yar agottún Israel hoóde hín hontún aiccé Palestinor mazé, inor babote histori ókkol boyan goijjílam. Aijjar program ibár mazé Palestin hoóde zaga híyanor mazé hoijja hone lagai diyé dé, inor babote kessú histori ókkol boyan gorá zaibou. Becá beci important program, hétolla bóliyore zedún añár program ore Rohingyar bái boin ókkole fúnor, hár uggwá Rohingya musolmanor bái boin ókkolor héçe share goríbolla aros gorá zar. Fottóm kobba sai óibar age, sára duniyar second war óibar age, Palestin hoóde zaga híyanore Ottoman Empire buli hoiyore hókumot uggwáye hókumot goijjíl. Tóile thaim híbar mazé elaka híyanot, zaga híyanor mazé accíl dé Ju koum ókkol, Palestinor musolman ókkol, Kiristan ókkol, beggún bái hísafe honó hoijja fosad sára cántir sáte zindigi haçail. Tóile híyar baade second war óiyore baade yar program mazé añí onoráre hoilam, Jarmanor mazé Hitler-e Ju koum ókkolore genocide goríyore baade 60 lak foijjonto Ju koum mari felail. Toi nizor foran basaibólla buliyore Ju koum ókkole duniyar dec ókkolor mazé zaiyore sára loiyé dé héçe Palestinor mazé aiyore yó sára loiyé. Tóile thaim híbar mazé Palestinore Britice koloni goríyore hókumot gorér. Tóile dui lombor war, sára duniyar second war furaiyore baade, tóile Briticottún ehón Palestinore azadi diya forer. Tóile báiyain, Britice Palestinore azadi dedde thaimor mazé Israele añáráre yó dec ekkán sira goríyore azadi do, en hoiyore Briticottún azadi maiggé. Tóile Palestinor musolman ókkole kenkua goijjé, tuáñra mani duk fodde manúic hísafe añára tuáñrare refugee hísafe zaga yó dilam, añárar decó magor, en hoiyore kenkua goijjé. Tóile báiyain, Palestinor musolman ókkole kenkua goijjé dé híyanore Britice kobul nogoríyore 1948-or mazé Israelore dec ekkán sira goríyore Britice azadi diyé. Tóile Britice azadi diyé dé yíanor mazé atarafor musolman dec ókkol asé dé hítara naras óiyore Misir, Iran, Jordan, Lebanon, Siriya, e dec fañssán ine miliyore de asé Israelore lorai salai. Tóile Israelore lorai salai de thaimor mazé Israel loi lorair mazé ziti nofare, ziti nofariyore Israele elaka híyanore lattar mazé hókumot goríyore aiyér. Sára duniyar second war furaiyore baade UN banaiyé. Toi UN banaiyore Israel ar de Palestinor dormiyanor mazé fosad soledde mamla yíanore tóile UN aiyore de asé faisala gorí diyé, báiyain, hondilla gorí faisala gorí diyé hoilé, Palestinottún aró zaga Israelore di felaiyé. Toi báiyain, añí eçé ziyán niki miyebungor mazé di onora só diyé dé zaga yían hondilla gorí diyé hoilé, sairó dhakottún Palestin, ó dhakottún Israel. Mazóttu Palestin, ó dhakottún Israel. Mani hoijja fosad nofura fán. Zeén niki Indiyar mazé yó adde Pakistanore borat gorí dibar somot zendilla goijjíl, Pakistanor Kacmirore Indiyat diyé aij foijjonto lorai fosad nofurar. Tóile báiyain, fosad ín hone gorí diyé onora buzí faribólla buliyore aijjar program ibá hoir. Tóile báiyain fúno. Tóile UN e mazóttu Palestin, ó dhakottu zaiyore Israelore zaga borat gorí diyé. Ín honódin cúndor gorí hókumot gorí fare dé endilla halot nái. Toi aste aste óiye, cókti óiye, endilla hátiyar óiye, héen goitté goitté 2016 mazé Palestin hoóde yían nái fán héndilla óiye. Mani beggún beci issá Israele kobza gorí félaiye. Onora mebungor mazé dekó, Israel age hondilla accíl, ehón hoddúr loi félaiye, ín beggún sáf gorí dehá zar, hétolla buliyore, mebung horíte yíanore onora sai faribólla buliyore fotór mazé diya giyé. Tóile báiyain, héndilla Israel ar de Palestinor dormiyanor mazé bicí lamba thaim loiyóre hoijja foza soli aiyér, larái soli aiyér. Héndilla soli aiyér de thaimor mazé 1947 lóti cúru gorí 1967 foijjonto larái soler de thaimor mazé Amerikar mazé uggwá Bill Clinton buli hoó, íte tuáñra kiyólla hoijja gorór, foza gorór en hoiyóre Palestinor mazé aiyóre zaga borat gorí diyé. Tóile báiyain, zaga borat gorí diyé de héçe Israele loi félai de héçe borat no goré, Palestinore aiccé de zaga híyanottún tin borat goijjé. Tin borat goríyore ek borat Israelore de félaiye. Tóile báiyain, endilla goríyore Israele Palestin hoó de zaga híyanore kuluni goijjé diya. Tóile ehón Palestinor ziyán niki Gaza buli hoiyóre zaga asé, yían Palestinor hókumotot óileyo Israelor matatot de héndilla dehá zar. Kiyólla hoilé Israele karun dile Gazar mazé karun fade, Israele hána fani racon wagera ókkol zaito dile fade, ítara bon goríle ar no fa. Onora hóboror mazé fúinno, ehón Israele Gazar mazé hána fani ókkol, racon wagera ókkol karun bon gorónor zoriya manúic ókkol hána fani loi duk far, añdáror mazé táka forer. Yían onora fúinno. Tóile báiyain, ehón Israele Gazar mazé asé de Hamas buli hoiyóre ze mujahed asé, hínore keliyar hótom goríbolla buli hoiyóre larái salar. Tóile duniyar siyasotdar ókkole báñgi fedde, duniyai báñgileyo Gazattú Hamasore hótom gorí no faribó. Hétolla buliyóre ehón Israel ar de Gazar dormiyanor mazé larái soler de, larái ibá baiththá thaim loiyóre hótom no óibo, larái bicí lamba thaim loiyóre táibo de héndilla dehá zar. Tóile báiyain, ehón Israel ar de Palestinor dormiyanor mazé larái soler de thaimor mazé Israelor fúañti Amerika, Australia, Frans, Norwe, ek thaimor mazé Ju koum ókkolore jenosaid goijjíl de Jarman, India, Kanada, Poland, Spain, héndilla EU dec ókkol beggún cámil asé de yían dehá zar. Tóile Palestinor fúañti Afganistan, Brazil, Argentina, China, Indonesia, Saudi Arab, Iran, héndilla Arob dola dec ókkol sáñt asé en hoiyóre maincé siyasotdar ókkole andaz gorér. Kintu ehón Amerikaye óite Israele miliyóre Palestinor mazé larái salar de yínore mozbutor sáte kandem gorer de dec Iran bade arekkán dec héndilla saf saf gorí dehá no zar. Tóile báiyain, aijja añárar program saiyóre Palestinor mazé hoijja hone lagai diyé de, fozat hone lagai diyé de, ín buzí faribá buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.